صلى الله عليه وآله وسلم وعلى أهل بيته الكرام والصحابة القربى والتابعين من العلماء والأولياء الصالحين، خصوصا أرواح مولانا وجدنا الشيخ محمد أرشد بن حمد الله كلامبايا والشيخ محمد كاشف الأنوار بن حاج إسماعيل، ثم أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا وذوي الحقوق علينا أجمعين، أصولهم وفروعهم، ثم إلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، إن الله تعالى الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا وعلى ذريتنا إلى يوم القيامة من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة، وعلى كل ما نوى بالسلف الصالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، الذي لكل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. رضي الله عن، تنبيه، artinya ini sesuatu perjagaan. Bermula dengan sebagaimana yang telah tersebut di dalam ini kitab, maka diketahuilah bahwasanya wajib syar'i atas tiap-tiap mukallaf bahwa ia mengiktikadkan dengan segala iktikad yang tersebut itu. Barang siapa mengiktikadkan iktikad yang di atas dahulu, maka ia diberi Allah Ta'ala pahala. Barang siapa meninggalkannya, diberi siksa. Maka tiadalah sesuatu iktikad daripada yang demikian itu bahwa harus beriktikad dengan dia. Bukannya harus, tetapi wajib. Jadi seluruh nang di atas itu berjumlah 28 semalam lawan 22. Semua itu, setiap orang balig berakal, bini-bini laki-laki, wajib meyakinkannya. Tentu lebih dahulu belajar satu persatu daripada nang 50 itu. Lamun sebuting belajar sehari, 50 hari selesai. Jadi kada nang sehari semalaman mesti ke 50-nya itu kada. Asal belajar aja sebuting-sebuting diperhatikan. Yang kedua, telah diketahui pula bahwasanya tiap-tiap iktikad yang wajib bagi Tuhan atau bagi lainnya, lain dari Tuhan, baik lawan Rasul maupun malaikat, kitab, ya kan, dan di kiamat, qada dan qadar, itu atau bagi lainnya, maka yaitu wajib akli bagi mu'taqidnya, yakni yang diiktikadkannya, yang diiktikadkan baginya. Artinya wajibnya itu wajib akli. Si nang wajib bagi Tuhan, maksudnya wajib akli. Kada diterima oleh akal kalau kadada. Gitu. Atawa wajib bagi segala rasul, demikian jua. Wajibnya itu wajib akli, bukan syar'i. Dua sudah. Ketiga, telah diketahui pula bahwasanya wajib bagi Allah Ta'ala tanazzuhu ta'ala anil aghrad. Maha suci Allah Ta'ala dari segala maksud. Jadi Tuhan berbuat sesuatu perbuatan tidak ada maksud apa-apa. Tuhan maandak hukum, ini haram, ini halal, tidak ada maksud apa-apa. Dan mustahil padanya, pada Allah, lawannya, Artinya Tuhan itu mempunyai maksud, itu mustahil. Keempat, telah dikatahui pula bahwasanya wajib bagi si baharu tiada memberi bekas dengan tabiatnya. Ya kan? Kalau api tabiatnya mahangusakan lah. Ya kan? Tabiatnya. Maka dengan tabiat itukah? Kada jua. Ya kan? Kada jua. Tetapi izin dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atau dengan kekuatannya? Kada jua. Ya kan? Kekuatannya. Dan seperti obat misalnya, ada mengandung di situ napa, kimia, ya kalau untuk mematikan racun, itu pun kada jua. Hanya nang bisa menyembuhkan itu, nang mematikan racun itu adalah zat Allah Ta'ala jua. Karena samunyaannya nang lain dari Allah itu, walau ada kekuatan, walau ada menurut tabiatnya begitu, kada memberi bekas jua. Sebab semua nang lain dari Allah bersifat fakir. Itu tah, fakir. Mun urang sudah fakir nitu, biar kuat, ya kada berdaya jua. Ya kan? Kekuatannya itu ya berhajat jua, tabiatnya berhajat jua. Nah, di situlah yang disebut makrifat surga di dunia. Makrifat itu surga di dunia luas. Seluruh alam semesta adalah menjadi surga makrifat. Ya, sebab di mana aja nampak nang ngaran muassir itu nampak. Jaka duduk nampak nang mandudukakan. Jaka badiri nampak nang mandiriakan. Jaka bagarak nang manggarakakan nang nampak. Jaka badiam nang mandiamakan. Jaka sambuh nang manyambuhakan. Ya kan? Jaka kada sambuh nang mahandaki balum. Balum sambuh itu nampak di mana-mana, nampak aja. Nah, itulah yang disebut wallah. Wa kana Allah bi kulli syai'in muhita. Wa kana Allah bi kulli syai'in muhita. Jadi urang-urang nang sudah makrifat kepada Allah Ta'ala, dikirnya adalah dikir raf'ul hijab ngarannya, artinya terangkat segala dinding melewat ilmu makrifat, yaitu ilmu tauhid ini tadi. Nang bahwasanya alam semesta kada memberi bekas karena sifat fakir. Jadi di dalam kafakiran alam jelas di situ istighnaul ilah. Nah, itulah ujar ahli sufi, artinya nampak uluhiyah di dalam ubudiyah. Jadi ubudiyah mazhar bagi uluhiyah. Sifat kehambaan di situ nampak sifat ketuhanan. Artinya lalawanannya. Kalau sifat hamba fakir, artinya hamba itu makhluk. Maka nampak di situ lalawanannya, yaitu Allah nang bersifat kaya. Itu, man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Man arafa nafsahu bil faqri faqad arafa rabbahu bil ghina. Ya kan? Nah, itu. Mustahil padanya, pada nang baharu. Arti baharu semalam anu kalo, baubah-ubah ya kan? Baubah-ubah. Memberi bekas itu. Kelima, telah diketahui pula bahwa wajib hudusul alam sekaliannya. Apabila sudah alam itu bersifat fakir, nampaklah bahwa alam itu adalah baharu. Hah? Baharu. Mustahil Tuhan bersifat fakir. Sekaliannya ham kada ketinggalan bahabis. Ya kan? Bahabis. Nah, seperti nang hidup kami itu jua. Nang hidup nitu Allah Ta'ala aja. Adapun nang lain dari Tuhan, semunyaannya mati. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Semunyaannya. Nah, maka di sini Banyak nang sasat urang bahari tu kahandakan jagau, lalu balajar sifat tujuh. Nah, mulai di hayat, balajar mulai di hayat, hanyar kudrat iradat, hanyar ilmu, hanyar sama basar kalam, hayat didahuluakannya. Kada apa-apa pang itulah, kita paling-paling tu kada apa-apa. Cuma ujarnya tadi, unda nang bersifat hidup, nang lain mati. Di sini sasatnya. Ada gin kita ini barataan mati, sampai si undanya tamati jua. Minta. Ada ini kada, unda nang hidup, nang lain mati. Jadi nang lain itu kada badaya lawan inya. Nah, itu urang nang mangaku sifat katuhanan saparti itu nang bubuhan kafir nang George Bush ini. Itu inya mangaku sifat katuhanan. Mangaku dirinya itu adalah Tuhan. Iya nang ngaran Dajjal baikung, iya nitu. Tapi matanya dua. Ada Dajjal nang kena itu matanya sabigi aja. Ini Dajjal nang mata dua. Habis sudah Irak tengah, diambilnya sudah. Itu pang nasib sudah. Tapi nang ini aja nya menang nang dua kali aja, pertama semalam di Teluk jua, nang kedua nang ini di Teluk jua. Menurut dalam Suratul Isra, dua kali inya menang Yahudi ini. Nang ketiga kena perang pulang, inya kalah. Nang keempat kalah, lima kalah, enam kalah terus. Itu dalam Quran ada apa? Dasar Quran madahkan sudah, tuh, bukan bermacam-macam sudah ya. Artinya usaha tah. Dasar pas kenyataan Quran dua kalinya memegang dulu, menang perang. Nang ketiga, "Tsumma radadna lakumul karrata alaihim wa amdadnakum bi amwalin," macam-macam. "Wa ja'alnakum aktsara nafira." Jadi nang mana meninggal itu sudahnya mati syahid, nang hidup baiknya mudahan inya bisa bersyukur lawan Allah Ta'ala. Itu ya lagi. Mun kita kada boleh mengiktiraf apa gawian nang terjadi. Nah, itu. Hah? Ada di dalam kasidah bahari guruku melajari tah. Da'il i'tirada famal amru lak wala fi arafatil falak. Da'il i'tiradu famal amru lak wala fi harakatil falak. Da'il i'tirad. Lak famal amru laka wala fi harakatil falak. Jadi kita tinggal lagi menunggu akan hikmah daripada segala apa nang terjadi, yang terjadi itu hikmahnya, hikmahnya. Kalau semalam sudah mulai handak tabuka hikmahnya, yaitu menyuruh supaya umat Islam sadar dan bersatu. Nah, karena kakurang bersatunya umat Islam, kawa urang manggugurakan kaini. Itu di antaranya, paham kah? Jadi melanggar perintah Allah bersatu. Sedangkan Tuhan menyuruh, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Lalu dilanggar. Nah, itulah sebabnya. Nang kedua lagi melanggar akan sejarah. Waktu perang Uhud, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mamasani lawan sahabat-sahabatnya nang tukang panah. Diandak Nabi nang tukang panah tu di atas gunung. Ujar Nabi, "Ikam tatap di atas gunung, menangkah aku di bawah lawan kawan-kawan atawa kalah. Pokoknya tempat kamu di atas gunung, menang dan kalahnya aku di bawah lawan kawan-kawanku, ikam jangan turun dari gunung." Sudah menang peperangan Uhud. Menang. Sakalinya bukahan urang kafir. Lalu urang Islam nang di bawah gunung marabutakan harta nang ditinggalnya, ngarannya ghanimah. Ghanimah ngarannya, harta rampasan tuh. Nah, nang di atas gunung kada ingat lawan wasiat Nabi tadi, amanah Nabi. Timbul di hatinya maras kasian lawan kawal nang di bawah. Maras kasian bagus lo, tapi kada ingat lagi asal perintah, perintah Nabi. Nang di atas jangan turun ke bawah. Baapa garang turun ke bawah? Marabutakan harta. Nah, itu pang. Jadi pabila sudah nang di atas marabutakan harta, apa? Umat Islam kalah. Pabila nang di atas marabutakan harta, umat Islam kalah. Untung di Martapura kada barabutan, lamun ada intan ganal kada barabut, ya lah. Mun ada intan ganal misalnya barang 60 karat, kada barabut di sini kada. Siapa nang nukar itu kan ya udah, kalau pang barabut kada lah. Alhamdulillah. Apabila marabutakan dunia kalah udah. Dunia dirabutakan kalah. Ingat-ingatlah, jangan sama sekali nang di atas, di atas marabutakan dunia. Asal nyampaiakan banar ya. Islam kalah kena. Walau nang kaya apa sasengot kalah jua. Napa mun dirabutakan minyak? Minyak tu dunia kah akhirat kah? Oh iya, kalah. Mun sudah dunia, nang di atas, mun nang di atas marabutakan, nang di bawah nang kalahnya. Maka Rasulullah jadi kasihan tu lah. Jaka guru tahu ini nah, bujur-bujur manyampaiakan ijazah, anak muridnya nang jadi calo, nang maandak angka sekian-sekian harga. Nah, itu tah sababnya jadi kalah guru, tapaksa mandak. Datang nang hiri-hiri, apalagi nang hiri itu pulang nang orang basahabat jin, dukun, napa ada. Pada maulah-ulah kasih kemari, maulah-ulah apa. Itulah sudah dah, dasar tempat bahari jua dah. Ya. Kada usah, sudah paham aja kita, nang ngaran dunia ini adalah panipu, habis sudah. Nah, ini Papua nih bagi berapa? Bagi tiga aja pulang. Hah? Akhirat ke dunia kami lah. Kalau gunungnya amas, nah, mun marabutakan tu kalah. Yuk, napa ikam? Aceh, napa nang dirabutakannya? Handak merdeka, merdeka napa orang? Tuh kampungnya, kampung tuh akhirat ke dunia lah. Iya jua, baur aja. Malah marabutakan dunia baur. Sekumpul nih kan, munnya pina marabutakan dunia daur jua. Rumah tangga, lamun marabutakan dunia, bujuran daur jua. Bini tenang lah batiga, marabutakan piala bagilir. Iya nang badauran. Insya Allah tak sampai ke mati, kadanya una pang. Lain bakso babujuran habis dimakan. Yang bakso nang aancaan aja kada sing habisan, lumu ja situ. Kalau pabila marabutakan dunia, iya am sudah pada-padanya bararabutan, padanya bakacawakan. Dunia dirabutakan napa? Kada. Coba lihat orang betungkihan kah? Kenapa betungkihan? Anu jar pahalatan jar. Tapaut pahalatan, ya kalo? Hah? Hah? Ya kalo? Nang jadi basosodokan napa masalahnya? Pacar. Marabutakan cewek. Cewek itu bidadari kah? Bidadari datang di mana? Mun boteh palat nitu bidadari lah. Ah, marabutakan tu iya kah? Nang basosodokan kah? Tatawa guru dari. Pokoknya mun urang barabut dunia kita bakalah, mintu ja. Ih, aku tu matan bahari kam, mulai di Karaton, di Darussalam, di masjid. Dalam hatiku mun cagar aku dihiri urang, mun cagar bararabutan nang macam-macam ini, barabut kawibawaan. Aku kisahnya bawibawa di Karaton, di haul urang bakalah aku. Di sekolahan pulang, Ada jua wibawa nang kakanakan sekolahan ini, inya kada mau masuk ke kelas dulu kecuali basalaman lawan Guru Ijai. Jadi guru nang lain-lain, nah, ungut-ungut mahadangi, muridnya kada masuk. Abah aja rasa dikurukut bidawang 4000. Damatiku ni bahaya pulang kaluar apa. Ampih di Darussalam. Di masjid pulang, macam-macam, kaluar pulang. Ada lagi, indah banar cara. Sabagaimana aku badoa tah sambil bapander di hadapan Kapolri pada Im Bahtiar. Di rumah malam apa kata ada baelang sidin. Nah, jar-jarku mudah-mudahan aja nah manusia nah bisi talinga mandangarakan nasihat ulama, yaitu manyukuri kaamanan dengan jangan maulah kacau. Baik kacau nitu diulah dengan muntung, karan bapander lalu kacau, atawa dengan gawian. Mun watas cagar kacau, baalah-alah haja kita nang ai, baundur-undur haja. Kada usah, baik bakalah haja. Kalu ai anu jar jadi makanan urang, nah, kalinya nitu pang. Kada, Allah Ta'ala nang manulungakan, nang manulungi urang bakalah ka Tuhan. Dalilnya, "Fa in aqabtum," fa in uqibtum kah? Fa in uqibtum, ya kah? Fa in uqibtum, ya kah? Hah? Ya kah? Fa'aqibu. Fa in aqabtum, ya kah? Fa'uqibu bimithli ma uqibtum bih. Lamun kamu tah, ya kalo, dihantup urang, babasa kitanya dihantup, ya kalo, disiksa urang nah. Ayu balas, tapi pas-pas. Artinya, jaka inya manampar sakali, sakali jua. Minta. Ini kada, urang manampar sakali, saurang lawan tinjak-tinjaknya. Itu kan labihan ngarannya. Nah. Tapi sambungannya, "Wala in sabartum lahuwa khairul lis-sabirin." Lamun kamu bakalah, basabar, nang itu nang paling bagus banar bagi urang nang sabar. Jadi urang nang bakalah ni ganal idung pulang kena, ujub kena pulang. "Wasbir wa ma sabruka illa billah." Pabila nyawa kawa sabar, jangan lupa unda nang manulungi ta. Wah, unda pulang nang nulungi. Jadi nang jadi bakalah tu kalu ingat lawan Tuhan. Inya pabilanya urang wani, baarti mangaku di hatinya bisi sifat kudrat. Ada bisi kakuasaan dan kakuatan. Nang jadi malawan kah marasa ada bisi kakuatan. Nah, sedangkan kakuatan sifat siapa? Sifat Allah. Nah, itu. Jadi kita jangan nang balawan-lawan tu. Kalau ilmu tak ilmu nang balawanan, di situ ada syirik di dalam mengaku ada bisi kakuatan. An, adalah di Sakumpul mendidik urang nang cagar handak bakalahian, adalah? Kadada, kadada sama sekali di sini, kadada mendidik urang nang cagar bawani-wani, kadada. Di sini mendidik urang nang baundur aja, mun watas badauran, undur, bakalah. Sebab kita bisi Tuhan, banyak kita dihantup urang, ya Allah, ulun dihantup urang, nah, pian tahu aja. Terserah pian ai handak minta balasakan napa. Sudah tahu aja Tuhan bersifat qiyamuhu binafsih. Ya. Ada aja kena Tuhan mambalasakan, napa kata, napa kah? Tang ada, tang ada napa? Peneng. Peneng bahasa bahari. Ya. Wah, ini napa ngarannya aja? Nih. Nah. Gila, duit saling banyakan, habis sakajap duit nang banyak tuh, habis. Dimakannya si jago habang. Katulahan. Katulahan lawan urang nang mangalah. Hai babinian, katujulah sifat mangalah. Apabila babinian kada mau sifat mangalah, handak menang terus, iya nang rajin tapaut di rumah tangga ta. Kalunya kada padanya handak mangalah, nang ini mangalah, nang ini mangalah, nang ini mangalah, aman di dalam rumah tangga. Rumah tangga Anda adalah surga Anda atau neraka Anda. Sifat mengalah itu kita miliki. ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله. Apabila kawa memakai sifat mengalah, jangan lupa itu pertolongan Allah jua. Jadi difanaakan sabar kita itu di dalam perbuatan Allah. Kita kada kawa jua baulah sabar. وما صبرك إلا بالله. Lalu timbul hati, kasian urang nang malawani aku, kasian urang nang durhaka lawan diaku, ولا تحزن عليهم. Jangan ikam sakit hati kalau mereka itu dapat kemudaratan. Artinya urang nang basabar dengan Allah, basabar dengan Allah akan dilawanakan oleh Allah. Lalu nang mahantup inya tadi katulahan kena. Nah, waktu datang katulahannya, gilaan kan apakah, susah kah apakah, anu, jangan kita nang kasian inya, kada usah, ولا تحزن عليهم. Nah, atawa inya manu pulang bahimat, bahimat maginnya. Mbak kita bakalah bahimat, ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Han adalah di Sekumpul ni adalah didikan cagar bawani-wanian. Jadi lamun urang handak mangaji bawanian ka Sekumpul kada papa lah. Iya kah? Iya nang ampih kah? Anu aja nang unda cari kadada. Nang dicarinya handak bawanian, ada di sini lagu bakalah, lalu kada cucuk ah. Kada cocok. Urang handak nang lagu nang mamutar sesengot. Ada di sini kada. Hah? Jangan terlalu lagi. Takakarucut melihat urang nang basasingut. Ya kalu John. Hati-hatilah pabila hidup Allah Ta'ala, pabila mati barataan. Jadi mun mati barataan, 1000 barataan mati, maulah bakalahi. Mati barataan. Kalau nang rajin manutui lawan diurang, inya marasa hidup, nang lain ni mati, nang apa ni cancangnya barataan. Pantang-pantang inya nang hidup marasa, itu sifat ketuhanan ngarannya. Matinya Jus Bus tu kada pernah sekolah makrifat. Kada bisa inya. Inya menerusakan akan gawian abahnya. Oh, ayam jago, bebek. Bebek. Naraka pang jualnya inya. Ya. Nang nyata Allah Ta'ala sarik lawan inya dulu, cukup aja. Biar Inggris katuju lawan inya, biar pang. Tapi Allah Ta'ala sarik. Kita menjaga itikat aja nang ai. والذين معه أشداء على الكفار. Urang nang manulung Nabi sarik lawan urang kafir harbi. Itu aja nang dijaga banar. Apabila kafir harbi, kita kada katuju. Titik. Jangan sampai kita menjadikan bos atau maulah Tuhan lawan urang kafir. Baik urusan duit atau napapun, urang kafir jangan diulah bos. Apalagi urang kafir diulah bos, nang sesama Islam dijajak-jajaknya, dihinyiknya. Maginnya nitu luput lalu, kada manulungi Nabi ngarannya. Umur satumat banar di dunia, paling 70 tahun. Limbah itu kubur antara dua, nang kada neraka atau surga. Labih baik kita bataubat haja sudah daripada segala dosa. Kada lawas lagi, apalagi hidup sudah 60 umur. Berapa lagi sisanya? 10 aja, ujar Nabi, antara 60 70. Umur umatku antara 60 70. Apalagi wahini banyak banar nang kada sampai 60 sudah badahulu. Balum 60 sudah badahulu, banyak wahini sudah. Belajar kalau sudah semalam sifat baqa. Allah Ta'ala baqa aja, kita mati. Ya kalau sugianya patut bagi mumin mutaki, tugasnya aja banyak istighfar dan taubat, sabab inya cagar mati. Udah semalam. Bataubat haja ya ka bini-binian, bataubat nang bakas lawan laki tu napa, marangut lah lawan laki. Hah? Sudah dipadahakan haja apabila laki tu garing, awaknya bakoreng, hibak lawan nanah, lawan danur, lalu si bininya tadi manjilat darah dan danur, apa, danur nanah nang di awak laki tadi dijilatnya, kada dibasuh, dijilat, balum lagi bakti lawan laki. Balum lagi bakti lawan laki. Nah. Apalagi laki kauyuhan datang mandulang, nang ngaran jadi pandu pang, nang laki ni pandu. Pandulangan. Bah bulik kasihan, ya kalo. Nah, pinggang. Kasihan. Jadi jar laki umanya, ambilakan pang balsam cap napa ta asli lo. Urutiakan balikat kena belakang kok, uyuh bakas mandulang. Urut saurang aja, jar. Unda kalat mata muha eh. Bah, jar nang laki, mana baunda, mana muha eh pulang. Inya kada pakoleh mandulang, coba ya kanya pakoleh mandulang, mancileng intannya. Naik kaka bauntung. Oh, iya. Amun nang intan nang mancileng itu kada papa jua nang ai. Kada papa. Nang panting tuh. Tuh. Nang suruban tu sing paculan kah? Jadi jar bebinian mun kaitu ja ngalihnya balaki, bilang aruah-aruah badosa ja ulun laki, unda kada handak balaki jar. Ih, tapi imbah malihat urang artis datang dari Jakarta kamari, manggenteng paguruan handak jua. Udah tadahulu urang. Mana kah ayangnya nih? Handak datang pulang ayang, kada lawas lagi datang. Asik, asik, asik. Guru Masdar, Guru Muaz siap lah jadi saksinya lah. Wah, bupati pina sedih tu, bupati. Nya mun dasar rezeki ayam bupati kada dimakan alang. Masya Allah, ingatakan tadi lah, jangan sampai ilmu nang sasat tu lah, nang bajajagauan kan. Jangan. Nang sabuting ingatakan pulang bahwasanya makhluk tadi adalah fakir. Dan makhluk itu pertama makhluk disebut Nur Muhammad. Itu awal makhluk. Ingatakanlah. Jadi kadada Nur Muhammad itu nang mamadahakan qadim itu atau napa. Nah, ya, Nur Muhammad qadim itu salah, itu sasat tu. Sasat. Aku ada dilajari guru bahari martabat tujuh. Itu ada di rumah tu salinannya. Nang aslinya diambil Guru Saman, aku manyalin badudi tolong Guru Saman. Ada. Itu jelas di situ bahwasanya urang nang mamadahakan qadim sasat. Jelas tulisannya di sana. Ini banyak banar sudah wahini babinian lalakian nang pina itimadakan Nur Muhammad Qadim itu. Banyak banar. Itikadnya sasat aja pegang. Sama lawan nang tadi nah. Unda nang hidup nang lain mati. Kita kada sama barataan mati, sama barataan kada kadim. Lamun kada kadim, napa tak barataan kada kadim napa? Baharu lamun baharu adalah badaur, hanya badaur bakalahian adalah kada, sababnya urang baharu nini kada bisi kakuatan. Ya kalo? Ha? Kada bisi kakuatan. Amunnya merasa kakuatan tu iya. Nang sapa-apa bakalahi, sapa-apa batungkian, sapa-apa batampelengan. Entah. Laki bini aja dah, ya batungkian. Laki bini batungkian. Oh. Sapa-apa pang ya. Aduh, jar nang bini. Sakalinya nang lakinya, nang laki malempang. Malempang nang bini. Pada bulik nang bini ke rumahnya. Lo bakipas ya. Cok, jar. Napa kai, kiaukan bininya wae, jar. Unda gagaringan. Sorong jua balas malempang. Soalnya sorong jua minta kiaukan pulang. Nah. Matinya pang urang nang panyarikan itu akhirnya penyesalan. Ya kalo? Nah. Lamun urang nang panyarikan pulang kena itu seperti urang gagilaan. Ya kalo? Al-ghadab awwaluhu jununun wa akhiruhu nadamah. Panyarikan itu awalnya seperti urang gagilaan, akhirnya penyesalan. Ingat kalo? Gara-gara nyawa jar. Jadi unda sakit banar mahajan baranak nini. Ditatak. Buang jauh-jauh. Ya Allah, nang laki itu. Ya lah, ulahan Allah Ta'ala. Inya kada maulah, suruh natak hakun. Ya kalaninya disuruhnya bapanjang dulu. Nah, andak ka balakang. Bangun sampai ka balakang itu mah andak panjang banar lah. Kira-kira sapasakilan labih dah. Diulur ka balakang situ. Lawan intalu-intalunya itu dipasangi plester sini. Jadi anunya itu apa ngarannya, suunnya biar di hadapan ja. Ya anu setrup, ya badarah ya Allah. Nah, tapali pulang lawan apa? Lawan kapas, ya banar bapotong jua. Udah kalau tadi sudah. Jar nang laki, maninya, nah iya, jadi banar buang jauh. Ya, supaya jangan lagi kena kedua kali sakitnya. Beranak-beranak tu sakit banar jar nang mahajan. Iya. Ada bahari kan nang bidannya sikung aja tuha. Jar nang bidan unda lah nang manunjulakan. Eh, lakinya, nyawa hadapi nah di hadapan sini nyawa. Itu kepalanya mulai sudah handak keluar jujur. Jadi nang abahnya ni manjujur, tajujur pakai bulu nang asli. Ada batambah sakitnya. Makan bakadap muka dia. Bulu nang asli dijujur basakit ya udah. Rami banar. Aduh, tuntung cuci darah kada apa. Kada siup, dua kali sudah kada siup. Kada siup dua kali. Cuma urang takutanan, belah tu lalu takutan, baca Yasin badaro. Di higa rumah sakit, badaro baca Yasin, sakan urang ada nang meninggal. Sedang aja lah baca Yasin lah. Sedang aja lah, kada usah badaro lagi. Aku kira takutan jua. Rasa dalam kubur aku sudah. Cuma ada halangan jua pang. Ada halangan, artinya mestinya misalnya anu banyu nang di awak ni misalnya 5 kilo, dibuang hinggan tiga aja, kada kawa ditambah lagi. Jadi banyu di awak ni banyak nang masih tatahan lagi. Itu pang kira-kira salah. Jadi aku ni pina timbangan anu, apa namanya, timbangan babarat, padahal itu tadi pang kada kawa lagi ditarik nang model nang 65 misalnya barat timbangan tu kada kawa. Sebab pembuluh darah halus. Jadi mesin itu kan menarik, pembuluh darahnya halusnya, mbah narik kan masuk pulang kan, memutar darah. Di awak tu kan pembuluh darahnya, darah tu diputar kan. Pembuluh darahnya halus. Jadi terjadi keram. Keram tu model nang Urang bakawinan kah? Urang bakawinan, napa artinya urang baban? Nah, iya. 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 Keram itu ngarannya. Keram. Gin ikam tu bisa keram jua. Itu banar lah. Sakali nang di sebelah situ nah bini-bini kan 20 tahun, 21 tahun umurnya di sebelah, keram jua jar, keram lagi itu kasihan. Iya. Untung ada dokter nang spesialis dari Surabaya. Jakanya kadada dokter nang ahli bujur, nang sudah bapangalaman, bingung tu pang. Bingung. Nah, itu pang nang jadi fas'alu ahla dzikri lah. Ya kan, iya nang idza wusidal amru ila ghairi ahli, fantadhir sa'ah. Kita musti minta urus lawan nang ahlinya, bidangnya, ya kan? Apabila nang memegang sesuatu bukan ahlinya, hancur jadinya, ya kan? Nah, itu. Untung, jadi alhamdulillah, Martapura dengan Surabaya kerjasama sudah. Berkat ini bupati jua mau apa, mausahakan, bupati mausahaakan, minta usaha tadi pang Tuhan mengabulakan, minta kerjasama sudah. Alhamdulillah. Nang ahlinya bujur. Nya keahlian itu anu, penyakit kita nang di dalam ini ahli lawan mesin, keduanya lalu bupati ya. Jadi mesin tu nya ahli, mesin tu ahli jua nya. Itu nang jadi anu tenyaman tah. Jadi kada nang dua tiga ikung. Ada semalam bakamih kada mau. Dasar kada mau lalu bakamih, mangamih aja. Tawaan ikam ni bilang. Hati-hati kalau terjumput bulu nang asli. Sangkan rambut. Aduh. Biar aja nang asli itu jangan diapa-apai. Jelas saja kata sudah, oh, kula-kula berataan, mati berataan, jangan ada nang hidup di rumah makhluk lah. Nyatakan susah berataan, kada ada nang sugihnya makhluk lah. Jahil berataan, kada ada nang haratnya ilmu, ya kah? Ya kalo? Nah, lamah berataan, kada ada nang, iya kah? Kada berdaya berataan, ya kah? Nyatakan kaya itu, kada ada nang bakuasanya, kada ada nang jagaunya, kada ada makhluk, nyatakan kah? Nah, ini kadang sedikit ada ilmu, lalu ja lain jajakan. Terpakai sifat Tuhan tuh ada di hati, ada merasa sorong mulia karena bailmu itu pang. Sedangkan kemuliaan itu sifat Allah. Aku dahulu dilajari abah, jar sidin nang urang nang fakir nitu artinya kada bisi apa-apa. Enta fakir, arti fakir tu papa. Arti papa kada bisi napa-napa, mancium baju bau ujud pun kada jua. Oleh sebab itu, lamun baadab, ujar sidin, lamun baadab, nah, artinya ka makom napa? Bakota. Pabila baadab ka makom bakota, artinya handaklah jangan baangkuh-angkuh. Jangan baangkuh-angkuh. Ujud saja kada mancium baunya. Apalagi bunyi sugih, bunyi alim, bunyi jagau, bunyi anu cantik. Cantik tu elok kalo, sifat siapa elok? Nah, bah, lamun kada belajar mulai lagi kananak lawan kuitan sendiri atau kuitannya kada mendidik lawan anaknya, sampat anaknya itu nang syirik-syirik khafi itu sampat banar sampai umur 60 hanyar betobat. Bah, kada gampangan, nang di dalam itu sudah berikit banar anunya, tagarnya itu, membuangi tagarnya itu ngalih banar tuh. Ngalih tagarnya itu dibuangi. Ingga rasa saurang, ingga rasa saurang, ananiun ngarannya. Nya didikannya anu apa, tadudi banar mendidik, tadudi. bisi sedikit duit, udah lagi ya, mereng kupiah. Napa? Kisah sugih lah. Kisah sugih. Aduh. Tahu lagi ya. Anu banar cekah kalo jar urang kampung sini, cekah kalo, masih banyak cekah. Karena ilmu cekah, karena keturunan cekah. Ai kada ingat keturunan nang di mana aja, keluarnya di mana. Hah? Hah? Di Butuh keluar. Itu masuknya Mahukak. Ya kan? Itu keluarnya di mana pulang? Nah, situ jua ya Yusuf. Nah, tempurung bulu-bulu jua ya kalo. Nah, kada ingat berapa kali keluar, mulai di Luang Kami, masuk ke Luang Kami, keluar di Luang Kami jua pulang. Kada ingat, kada ingat. Mbah sudah nang baduit kada ingat lagi. Mbah sudah rupa nang kaya bintang pelam. Hah? Jangan bintang pelam, binatang pelam gin. Ya terasa hebat aja udah. Ya, jadi kita nang bisi anak, bisi bini, kalau pina cantik, urang madahkan jua pulang, uma bini ikam ja cantik-cantik, buh. Hati-hati, hidung jangan ganal pada muha, bangkak ngarannya. Iya, biar muha pina nang pina bagus, muha kantutnya babau jua. Maka kantut babiniannya kada kadangaran nang ai, kenapa? Inya kada babaterai. Ada laki ini kantut nyaring, baterainya dua biji. Bamikrofon pulang. Mikrofonnya ada kalo ya lah. Kayak inilah mikrofonnya. Aduh. Kan asalnya itu, asalnya itu tadi banyu nang hina, kaluarnya di tempat nang hina, masuk di tempat nang hina, ya kalo pindah, kaluarnya pulang tempat nang hina jua. Limbah itu, wayah inilah mambawa nang hina pulang. Mbah di dalam parut ada tahi, ya kalo, di ari-ari ada kamih, ya kalo, itu di dalam kulit ada darah. Hah? Ada darah. Napa nitu, kada sombong-sombong lah. Mbah sudah baduit sombong, mbah sudah baik rupa sombong, mbah sudah bailmu sesedikit sombong. Hah? Mbah sudah nang napakah, napakah tu? Sombong kali pang. Bakasing garingan sombong. Katahuan kena bakajut. Nang pina kasing garingan tu bakajut tak? Arwah Fir'aun. Jarang urang nyambat arwah lah. Arwah Fir'aun. Yo. Adakah lagi? Hidupkah? Nah, padahal kasing garingan. Mati jua. Nah, arwah Abu Lahab. Untung kada ditahlili urang. Tadi kan batahlil kalo kita, terutama gasan guru-guru sorong tahlilnya, ya kalo? Nah, nang kadua gasan ibu bapa, nang katiga khususannya gasan urang-urang nang kita bisa barbuat dosa lawan urang napa, zawil huquqi alaina. Karena kita hidup ni mesti aja ada dosa lawan urang. Nah, jadi ujar guruku bahari, kalau kita ni ampat dibagi-bagi cagarnya. Awak kita nang maambil bagian ulat dalam kubur. Bujur kah? Hah? Kan bisa malihat. Ada banda tamati, binatang mati, napa habisnya? Oh, ulat. Nah, jadi awak kita ini diambil oleh ulat, dimakan oleh ulat. Nah, itu diambil oleh ulat awaknya, biar hidung mancung. Hah? Mata galak, pipi burit. Saban bulan beulah kursi, nang burit baganal terus. Napa cagarnya? Ujar ulat, nah, ada pipi burit di sebelah tu gin tahan haja lah, 10 tahun. Ulat makannya kena. Pipi nang pina ganal-ganal nitu, ulat kena ambilnya. Ingatakanlah, awak kita ulat cagarnya ampunnya. Harta banda pang ahli waris ampunnya, ya kan? Motor, rumah, duit, amas, tanah, pabrik, siapa ampunnya kena? Ahli waris. Diambil urang jua. Hah? Munnya pina patut, jangan hartanya, bininya diambil urang jua. Nah. Habis lalu, itu orang itu habis lalu. Dari kisah lagi. Dua sudah. Nang katiga. Roh. Siapa maambilnya? Malakal maut. Nang lipus-lipus ni nah, hinak keluar masuk. Malakal maut kena mencabutnya. Jadi adalah bisi duit, ahli waris mengambilnya, adalah duitnya. Dan awak pang, itu ulat ngambil kadada jua, kadada lagi. Roh pang diambil urang, adalah lagi, kadada jua. Lalu ibadah pulang. Ibadah pulang. Nah, bisi bini kada tadidik agamanya. Bisi bini kada tabari napakah nang halal. Bisi anak damikian jua. Lawan uma pulang wani, lawan abah wani, lawan laki wani, lawan jiran kada meherani. Lawan paguruan bisa menjual-jual nama guru dan sebagainya. Banyak dosa sesama makhluk. Nah, samunyaan ibadat itu pahalanya diunjuk lawan urang makhluk nang bakas dizalimnya itu. Ada lagi ibadatnya habis. Mbah napa? Nihil. Nihil sama sekali. Nah, iya nang ngaran muflis, nang ngaran bangkrut, iya nih. Bangkrut segala-galanya. Guruku melajari jangan kada ingat. Ampat macam data. Mbah nang tertinggal napa? Pada dosa nang tertinggal, ya kalo. Oleh sebab itu, bataubat satiap napas. Guruku menyuruh setiap napas bertaubat, bah. Nang kaya apa jua urang napas, taubat napas. Jar sidin kananak dalam parut, nakunakan kaya apa urang bajanggut, nya kawa pang. Kananak dalam parut, manakunakan kaya apa urang bajanggut. Kada kawa dipadahakan. Kena munnya kaluar pada parut, begonol-begonol, lalu inya bajanggut. Ah, kaya ini kah urang bajanggut, inya tahu saurang aja. Jadi nang ngaran artinya istighfar napas tuh. Satiap napas bataubatnya. Kada salah baparak urang alim nang bujur-bujur. Kada salah. Insya Allah kita mendapat syafaat sidin. Kalau kada dilajari sidin. Mun sidin kada melajari syafaat sidin barang. Mun kada diunjuk sidin minyak harumnya, tacium barang. Ada jua kalo berkatnya. Minyak harumnya kada diunjuki sidin, tapi baunya kaciuman. Kemudian, kelima, telah diketahui pula bahwa wajib qudusul alam sekaliannya maka mustahil kidamnya. Pahamlah, awal-awal alam makhluk yaitu Nur Muhammad. Maka nyatalah Nur Muhammad itu baharu. Ngatakanlah. Karena telah diketahui pula bahwasanya 50 aqaid yang tersebut itu lazim masuknya pada istighnaihi ta'ala an kulli ma siwa, iftiqari kulli ma ada ilaihi ta'ala, ya kan? 28 dalam istighna, 22 di dalam iftiqar. Katujuh, maka telah dikatahui pula bahwasanya yang harus bagi Allah Ta'ala itu lah satu jua, yaitu fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu. Maka apabila telah dipahami baik-baik akan sakalian tujuh perkara ini, dikatahuilah dengan demikian itu akan salahnya yang berkata kutika ia membahagi sifat istighna iftikar dengan katanya, ini nang salah lah. Dan masuk harus pula lima perkara. Masuk harus pula lima perkara. Jelas sudah kata-kata ini salah. Jadi ada urang nang mangarang kah? Mangarang nih dengan kata-kata masuk harus pula lima perkara, itu salah. Maka adalah kesalahan yang amat besar, marusakkan aqaidul iman. Sebab bahwasanya yang harus pada Allah Ta'ala yaitulah satu jua, bukan lima. Ya kan? Inya madahkan lima. Han, ada jua tuh, maka baedar jua tuh, tulisan tu baedar. Ada jua muridnya pulang. Oleh sebab itu, janganlah kita mangaji kitab nang kahada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Walaupun kitabnya Ahlus Sunnah wal Jamaah, jangan berani kacawali baguru lawan guru nang bisi guru jua, nang baguru pulang, baguru pulang, sampai sanadnya kepada muallif. Minta seperti aku, alhamdulillah, berkat Guru Bangil menyerahakan lawan Habib Ali, minta ijazah dan sanad, maka Habib Ali bin Abdurrahman Kuitang membariakan ijazah sanad semua karangan Habib Usman Batawi. Apa aja karangan Usman Batawi, ujar siapa? Habib anu Ali bin Abdurrahman Habsyi Kuitang, aku seijazahkan lawan ikam, jar sidin. Nah, sidin langsung maambil lawan Habib Usmannya. Jadi ini kitab surat 20 ini dari Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi Kuitang, dari pengarangnya, yaitu napa? Habib Usman bin Yahya. Kada wani sidin baca-baca mun kada ada baguru. Guru nitu pulang sidin kada wani jua mun kada baguru pulang. Lalu guru nang di atasnya kada wani jua pulang kecuali ada guru di atas, sampai kepada pengarangnya. Itu. Banyak ya kitab-kitab wawarisan, banyak aja kada wani membaca. Banyak ya amalan-amalan kada wani membaca. Penanggung jawabnya kada ada. Melihat pina bagus ini. Barang siapa maamalkan ini, jangan maka tunduk babinian barataan. Sakalinya mah diamalakan dapat bini nangnya bungkuk barataan. Lakas jara. Tatawa bupati. Hati-hati banar ikam tah. Ini banyak banar wahini sudah, anu, banyak banar di dunia ini nang kada baijazahnya itu banyak banar. Banyak banar sudah. Kada salahnya pang ai. Jadi nang harus lawan Tuhan hanya satu, fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu. Di dalam nang tulisan urang ini masuk harus pula lima perkara. Maka satu aja, kenapa lima? Maka adalah kesalahan yang amat besar merusakkan aqaidul iman, sebab bahwasanya yang harus pada Allah Ta'ala itu satu jua, fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu. Maka yang lainnya tiada, tiada. Yang lain daripada ini, yang daripada satu ini tiada. Dan tiada sah dikata harus baginya atau harus iktikadnya atau harus bagi mu'taqidnya atau harus masuknya pada istighna'i ta'ala, kada boleh jua, ya kan? Sebab itu salah sebenarnya. Amun dikata harus baginya, luput, maka wajib. Harus iktikadnya, maka wajib. Harus bagi mu'taqidnya, maka wajib iktikadakan. Nah, harus masuknya, maka wajib masuk. Nah, itu kan jadi sasat. Adapun artinya wa salasatun minal jaizat, yakni minal mumkinat, maka bukan daripada yang harus adanya. Itu. وثلاثة من الجائزات, ada kata-kata orang ya kan. Ini bukan bagian daripada mumkin gitu. Tambihun lagi, tiada harus pula bahwa dikata kudrat, iradat, sifat iftikar. Nah, ini ada sasatu kampung nang terkenal sampai ke luar negeri kampung itu. Di situ ada seseorang nang tuha, hampir 100 umurnya. Itikad sidin mengatakan, hati sidin sampai ka lidah, sampai melajari urang nang parak lawan sidin, yaitu memadahakan bahwa kudrat iradat itu sifat iftikar. Dipadahakannya sifat ma'ani itu iftikar kepada zat Allah. Jadi berarti kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam itu adalah berhajat kepada zat Allah, makanya mau pang. Maka itu qadim, sifat Allah itu qadim, kenapa dipadahakan iftikar? Nah, oleh sebab itu, walaupun di kampung nang terkenal, ya kan, lamunnya sasat tetap pada bujur. Malainkan yang sah dikata bahwa kudrat itu sifat Tuhan yang malazimkan iftikar nang lainnya kepadanya. Itu nang bujurnya. Demikian pula dikata pada lain sifat jua adanya. Adapun segala yang wajib bagi sekalian Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka yaitu empat perkara yang tersebut di bawah ini, dan yang mustahil pada mereka itu, itu lawanannya empat perkara ini. Allah Subhanahu wa taala a'lam. Halaman 8. Ah, bukan. Halaman 9 lah, Sulamut Taufik. قال رحمه الله تعالى: فصل فيما يوقع في الردة. Bermula yang akan datang satu pasal pada menyatakan sasawatu yang mamasukakan ia akan seseorang yang Islam ke dalam murtad. Ini supaya kita ketahui agar kita jangan sampai menjadi orang murtad. يجب على كل مسلم حفظ إسلامه أي منعه وصونه عما يفسده. Diwajibkan oleh Allah Ta'ala bagi saban-saban ikungan urang nang Islam, laki-laki, bini-bini, mencegah akan keislamannya itu dan memelihara akan keislamannya itu dari sesuatu yang merusak akan Islamnya itu. Dimapa handak menjaga amun kada tahu, ya kah? Nang kaya banih kita, kita kada tahu makanan tikus. Kawalah menjaga dari tikus? Kada tahu. Wahini nah pulang musimnya bamaling. Lamun kita kada tahu musim bamaling, macam apa handak menjaga rumah? Alhamdulillah bisa kumpul, walaupun kada bagaji, tatap aja mulai asal bahari, mulai tanah nang kosong di sini nah sudah dijaga malam sampai wayah ini, bagilir jaga di situ, di situ, di situ, babagi-bagi jaga sampai wayah ini. Siskamling kah ngarannya jar, bejaga ntu. Malam Jumahat nang pabila nitu hanyar aja. Ada Haji Sakrani itu nah. Itu nah, situ di bungkas ni sudah kaca. Badua urang mah basepeda motor. Maka hari hujan babat banar. Tapi kada sampat. Kada sampat. Nya ada bel itu, manyanu tu, ngeng, nya babunyi, mambuka banar nya malingnya. Nang kaya motor jua ada, kalau ini mah kita japai babunyi. Ya kan? Ada bunyi motor nang kaya itu, nang bahan tagatuk babunyi. Awak bagus jua diandak ini tuh, jadi mana ada nang manggatuk babunyi. sudah harta, ya Allah, dijaga banar, ya kah? Mun sudah motor dijaga banar. Nah, Islam pang, dua kalimah syahadat dijaga jua. Jangan sampai dua kalimah syahadat rusak. An syai'in la yuslihuhu wa la khaira fihi wa yubtiluhu ay yusqitu hukmahu, dan manggugurakan hukumnya Islam, artinya menjadi murtad. Wa yaqta'uhu, dan memutus akan Islam, pagat. Bi alla yajzimahu, yaitu kahada lagi mayakinakannya Islam. Fayasmalut taradduda fil kufri, maka termasuklah ragu-ragu pada bakafir. Bakafir kah aku kada kah, bakafir kada, bakafir kada, langsung murtad. Kada usah bakena lagi tu, langsung dah. Wa huwa, dan sasawatu nang marusak Islam tadi, yaitu yang disebut murtad. Wa huwa afhasyul kufri wa aghlazuhu hukman, dan ia adalah paling jahat daripada kakafiran. Murtad itu paling jahat daripada kakafiran. Lamun urang takafir asli, jahat jua kalo. Nah, urang nang Islam lalu bamurtad, lebih jahat lagi. Wa aghlazuhu hukman, li'annal murtadda la yuqirru bil jizyati wa la yu'minu. Karena urang nang murtad kada mau inya mambayar pajak. Inya minta lo, menurut hukum Islam, bahwa nang wajib bayar pajak urang nang kafir. Urang Islam tidak, karena inya udah bayar zakat. Jadi lamun pajak bayar, zakat bayar, kasian, tadua kali. Wala yu'minu, dan inya kada baiman, artinya kafir, saudara. Ya kan? Aturannya urang kada baiman karena napa? Karena pajak. Tapi karena inya ini murtad, ya kan? Kada mangaku napa? Bayar pajak kada mau inya. Padahal inya kada baiman. Jadi, la yuqirru bil jizyah wa la yu'minu. Walhal inya itu kada baiman. Bikhilafil kafiril asli, bersalahan urang kafir nang saasalnya. Fi dzalika, pada jizyah tadi. Ya kan? Pada jizyah. Nah, artinya lamun urang kafir asli, kenapa? Pajak, uang upati, ya kalo lah, uang kapala, jar bahari. Wa annar riddata tahbitul amala, bahwasanya murtad itu meruntuh ia akan sagala ibadat. Hah? Ittasalat bil maut, apabila si murtadnya itu barait sampai ka matinya. Apa mun kada tahu deh, kada tahu. Jadi sampai ka mati, ya kada tahu. Jakanya tahu kan bisa stop, babuliknya. Oleh sebab itu, mengaji nang kita baca ini hukumnya adalah fardu ain, supaya kawa manjaga syahadat dua kalimat tabawa sampai mati, jangan tatinggal di tangah umur, lakian babinian. Ya, kalau nang biasa dilajarakan tu makrifatnya aja, nang marusak makrifat tu kada dilajarakan. Faka'annal murtadda lam ya'mal syai'an, maka seakan-akan urang murtad itu kada baramal kabaikan sadikit lalu, hancur pang. Wa illa hubita thawabu amalihi, lamun inya kada sampai ka mati, Murtadnya artinya misalnya satahun aja itu aja. Lalu sadar, lalu basyahadat dua kalimah pulang, macam apa amalnya nang satahunan itu di masa murtadnya, itu pahalanya aja nang dihabisakan. Pahalanya aja nang kadada. ولا يلزم من كون الردة أقبح أنواع الكفر كون المرتد أقبح من الكافر الأصلي. Dan kada pasti lamun murtad itu paling jahat daripada macamnya urang kafir, bahwa murtad itu lebih jahat daripada kafir asli, kada itu pang. ألا ترى أن أبا جهل وأبا لهب وأمثالهما أقبح من المرتدين. Coba Abu Jahal, Abu Lahab, dan nang saumpama kaduanya seperti nang Bush ini nih. Ih, kalau bomnya Amerika nang bunyinya lain pada bomnya Irak. Kalau bom Irak bunyinya deng. Kalau bom nang di Amerika tuh Bush jar. Ampihan sudah, kadada lagi di Irak, kada perang lagi sudah. Ampihan sudah. Siapakah ampunnya kada tahu. Cuma ampihan sudah. Tinggal Indonesia aja lagi nih. Kalau pina terjadi kaya itu jua, ini barang harus, harus saja lawan Allah Ta'ala. Kalau pina Indonesia pulang dicakuknya, diigutnya leh suuk. Tahu suuk apakah tahu? Matinya pang nang cagar dicabut-cabut urang tah, misalnya utang, dibayari ya, sisikapi bayari. Jangan lagi minta, kalau pina nang itu kena nang model kaya diunjuni urang, disisit urang, kan bisa kalau melihat, aku ada arba tadi, anu ka, anu situ ka tambak. Munjun tu nah, lawas kada munjun. Kono iwak kalinya lah. Umpannya halo daun kaladi, cucuk banar. Daun kaladi umpannya nang anu, maigut iwak nang kaya batang paha Guru Adul. Daun kaladi. Han, inya kada tahu ada matinya daun kaladi nyaman, katahu nang kawat di dalamnya. Kaitu jua nang utang-utang tu kalu pina. Hanya ngutang milawak. Ini dunia daur banar pulang. Panyakit nang paling jahat. Oh, memakai bahasa-bahasa Arab, syar. Kalau bahasa Arab, syar tu jahat, kalau. Man, kada gampangan sesak napas. Jadi apabila batukan, hati-hati. Basalismaan, hati-hati jua. Sasak napas, hati-hati jua. Itu handaklah masuk karantina dulu. Ini putus sudah hubungan negara ke negara. Oh, apa ikam? Malaysia kada tarima lagi lawan wisata pelancong bahasa inya sana. Apa? Takutan banar kalau pina ada urang panyakit nitu kena mahambur kena di Malaysia, habis pulang Malaysia mati takajut. Halus saja jarangnya. Kumannya nitu jar halus banar. Han, kada memadai kuman nitu. Soalnya hanya masuk di hidung, ada mana di mata, ada di telinga jar, ada di muntung. Coba lihat tiga orang ini paling baik surah rupa, tapi bapakaian nang menutup sekira kan jangan ada bagus lagi muha. Pina di mana? Pina. Nah, kada nang bagusnya lagi ini rupa nang pina bagus-bagus asalnya tah. Tapi nah, datang di mana? Kada bagus lagi. Aku termasuk bagus umpamanya. Nah, kada bagus lagi. Ini ke masanya di higa sini lah kada. Tapi kalau sudah dipacul, apa ikam? Begarak salawar. Hati-hati aja nih pulang nih. Napa nih kita nih mana sudah nang kaya ini lah. Ih, ini Korea nih, ini handak diincarnya jua aja. Sebab Korea bisi sudah nuklir. Inya kada bulih bisi nuklir kecuali inya aja. Mun ada urang baulah menyamai inya, apabila menyamai inya kedua. Mun sifat katuhanan harat banar. Ih. Allah, maka mun kita Korea sini kita masuk, napa ngarannya? Masuk napa ngarannya? Nah, iya sudah. Kita masuk Asia, wajannya sama lawan Kasia. Ya Allah, baparang sarata bupati, ya Allah. Hah? Kan? Munnya dum inya, mendangar kita tak? Mendangar lah? Dum, mendangar kada? Haan, mendangar kita. Maka kada nyaman semalam, nang rahatan masuk, pas sudah takaluar. Kada nyaman-nyaman. Nah, sababnya matan sadikit banar sababnya. Sababnya sadikit banar. Kaya Irak nih sababnya dikit banar itu. Irak kada mau mengirim anu minyak ke Amerika, itu aja sababnya dikit banar, kada memadai. Seharusnya iya nang handak dikautnya barataan. Tapi maut bakawal, lalu tapaut eh. Jar kawal dari sini, di sini, dari sini, nah, biarkan gitu. Ayo iya, pada lawas jua matian jua. Aku takutan banar ikam di Indonesia ni, takutan banar aku mun pina kaya ini sudah nah. Pina nang di dalam aja nih sudah, ya kalo, Aceh badauran, Papua badauran, ya kalo. Di Banjarmasin ni ja kalo, ya kalo, anu kena ada DMO. Napa? Nah, iya. Mana matiku. Maka kena ada bentrokan jar antara aparatur dengan si atur. Oh, ya kalo dua nang anu jar, nang dilarikan ke rumah nyaman. Hospital jar bahasanya. Nah, ya Allah. Haan. Nang duanya itu adalah sekarang ditahan di kantor pil polisi. Hari pil polisi. Aku takutan banar, mun watas nang kaya itu ada ya matinya. Samunyaan nang mangaji di sini, lalakian babinian nang tuha, kada usah umpat nang kaya itu. Jangan baulah pander, jangan baulah gawi nang cagar marusak, nang cagar manimbul kacau. Kada usah. Jangan, nang cagar kacau tu kada usah, kada usah. Bakalah-kalah haja. Mancagar ikam tabulah kacau itu, baik kawin. Aku sudah memikir-mikirakan, bah, baik kawin jua mati. Nang kaya ini aku lah, nang asa ijazah nah kan diantam padahakan urang macam-macam. Aku ni ijazah nih, padahakan urang jar manjual awak jar 3 juta, manjual awak lima jar, kada ada. Kada tahu nang kaya itu, kada tahu. Aku karena perintah guru menyampaikan, sampaikan ya. Ballighu anni walau ayah, sudah. Masalah itu dibari urang kada kawa tahu ya, berapa kada kawa tahu. Anu kakawalan aja nang apabila anu sekian-sekian, kakawalan aja nang maulah itu, aku tahu, kada tahu dah. Kada tahu, napa ada urang daur banar. Han? Takutan banar, dematiku lah, daur-daur ini. Iih, sakalinya datang si Ayang, dematiku. Baik kawin lah. Bujuran tu sakalinya, kalau ada pulang nang handak dulu. Tagal nyaman itu kan guru Adul siap aja kalau ada lah. Nih, isuk hari apa? Bajumat napa? Napa raya tu lah. Basabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, napa pulang? Napa pulang? Sabtu, nah Sabtu nang akan datang si Ulfa handak datang lawan si Diah, anu, barataan. Nah, apa, Antasari, napa kah itu kada ingat lagi sambungannya, kada ingat. Nang bungas jua tu. Handak maangkat kuitan jua jar, handak maambil ijazah jua. Ada sikungan lagi, siapa ngarannya? Anu, Paramita Rasadi kah apa? Pokoknya Guru Usup kena bisa ya sako. Di mapa kah Guru Usup kena bisa menutup KTP kena. Ham, pina meluncur ke Sekumpul pinanya nah. Ikam nini, nah, kiri-kiri mata haji musti menyangka ta guru handak, kada tahu bujur jua. Tapi kada malawan si Ayang jua ikam. Kita kan ya kada berilmu kasyaf ta, sampai ka situ kita periksa. Cuma man lam yadzuq, lam yadri. Amun kada dirujuk. Kada tahu di diri dulu. Aduh. Apalagi bidadari lah, Guru Muin lah. Nang bunyi artinya nang lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Kada pernah, nah, disentuh oleh manusia dan jin. Umai. Aduh. Ya ka motor telah kada ulahan jin dan manusia. Mapa? Karena mun diulah urang ta pasti japai urang lah. Umadul bidadari tu. Aduh. Nah, penentuannya nih, syahadat sampai ke mati, jangan tertinggal. Ya, dijaga nih. Limattasafu bihi, karena mereka itu Mereka itu, mereka itu siapa? Abu Jahal lawan Abu Lahab lawan amsalnya tadi. Bersifat dengan sesuatu itu bayannya min ziyadatil inad, daripada tambahan kanakalan, wa anwa'il adza, dan macam-macam mengganggu lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagi Nabi. Nah, ini jadi salah satu tandanya urang-urang nang cagar kafir mangganggu lawan urang soleh. Lamun kita maambil, amun kita maambil kias dah. Kalau bahari mangganggu Nabi, nang wayah ini mangganggu khalifah Nabi. Mintu. Wa ghairi dzalik mimma la yuhsa, dan lain-lain lagi daripada kajahatan nang kada kawa dihinggaakan daripada perbuatan si Abu Jahal, Abu Lahab dan kawan-kawannya. Wal iyadzu billahi ta'ala, ay a'udzu billah wa a'tasimu min dzalik. Kita berlindung dengan Allah dan minta pelihara dengan Allah dari segala sabab-sabab murtad. Wa qad katsura fi hadzaz zamani at-tasahulu fil kalam. Dan sesungguhnya kata-kata qad, benar-benar sangat, sangat banyak sekali di zaman unda ini urang nang maenteng-entengakan pander. Artinya urang nang banyak pander. Banyak di zaman sekarang urang nang banyak pander, kada mangira bahwa di antara pander itu ada nang mangaluarkan inya dari dua kalimah syahadatnya. Nah, ini salah satu sudah kita dapat ilmu, jangan banyak omong, karena itu menyebabkan bisa keluar dari murtad. Napa? Seperti di rumah sakit tadi nah. Di rumah sakit tadi nah. Walau urangnya tadi ada jua 10 ikung di higa aku, tapi badiam barataan. Kadada nang bapandirnya. Di dalam kamarnya lah. Badiam barataan, rupanya paham kalo sudahnya, pabilanya pina kurimitan, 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 kurimitan nih, cagarnya nah, sahadat dua kalimah kada tabawa mati. Jadi jangan banyak omong. Mintu di mana aja, jangan banyak omong. Supaya jangan banyak omong, iya am urang-urang bahari itu katuju manyandiri. Lamun sudah sorongan bapandir jua sampai ngarannya. حتى أنه الحال والشأن يخرج من بعضهم ألفاظ تخرجهم عن دين الإسلام ولا يرون ذلك أي خروج الألفاظ ذنبا أي حجابا عن الله فضلا عن كونه كفرا. Banyak urang-urang sakarang ini kaluar dari lidahnya kata-kata yang mangaluarkan kata-kata itu akan mereka itu daripada agama Islam, dan mereka itu tidak sama sekali merasa yang demikian dosa, apalagi keluar dari Islam karena jahilnya. Jadi salah satunya nang paling pertama disebutkan di sini adalah banyak omong. Ujar arwah Guru Semen, "Ih, babinian, jangan banyak omong, kena matinya tanganga," ujar sidin. Tanganga. Kan sabuting sudah. Di rumah sakit tadi. Apalagi malihat aku nang badium ja, aku badiam, aku keram, batis sakit, tangan sakit, keram, badium ja aku. Barataan kada nang bapandirnya, badium aja barataan. Alhamdulillah. Kada nang iya pang bunyi pasar tah. Bunyi pasar tadi pang. Di kantor kah, jangan banyak omong, di rumah mintu jua, paham kah? Mantap. Sakadar parlu aja bapander, sakadar parlu. Nang panting senyum. Senyum. Pander sakadar parlu. Wallah subhanahu wa ta'ala alam. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا مقبولا وقلبا خاشعا متواضعا ورزقا واسعا حلالا طيبا وشفاء من كل مرض وداء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.